yebo tikuva tlela mkhukhwini van'wani kwale joni va tlela mabrijini u nga va tsandzekini u nga give up lifeini rin'wani ra masiku u ta tirha ofisini u xi tshemba xikwembu hambi va ku endla bari xin'wani na xin'wani xi endleka hi nkarhi hinkwenu misaveni hi ti lavela mali u nga naveli van'wani vo vala tingati xiyimo xi nga ku bohi ku u xavisa miri xikwembu xi ku rhandza hambi kha u nga tirhi u nge rimi ntsena mbewu kha u nga byali swi ta hela sweswo swo kela u nga dyangi satani xi tirhisa vanhu va nga swi lavi hala tlhelo u pfarile swa tika swa vukati i siku ra ntsako va cata va rhandzani mundzuku is over se ni kume van'wani Yesu wa swi tiva hinkwaswo wa hi fambisa masiku u kwela vanaka na Yesu u hava life goes on any day anytime must praise the Lord loko wa sungula va ta ku ta hi mavoko nga give up one day va ta ku bela mavoko la ku nga na xivono ku humelela ku kona eka Jesu na ku byela u ta kuma ku pona hambi u tirhela vanhu va ku endla hlonga vana piki na foxolo ti-brook ti huma khale hi ku nawu wa swivona u nge ngheni vukhamba hanya vutomi bya mampela xikwembu nge xi bribe ene u nga tekeli hasi ene u nga vi na pride a va ku endli bari ene still u nga wari ene a ko va xitoho loko tlela u nga dyangi ekaya hluphekile ni pfumala swo bomba tsava leyileyile ni fanele ku gonya hi masiku ni minkarhi mina tsala tinghoma ene ndlela ku vava ni pfumala na rumu tisuna ta nkarhata ni pfumala na dumu exikolweni mina no tshamela ku phaka van'wani va ta kota ni ri business tapa mara emisaveni a ntelanga u hlupheka leswi ko va vumbhoni ene xikwembu xi ta ni blessa ni capacity no kombela mi nga right hi ku na n'we ma swi tiva society yi nga tlangi Yesu wa swi tiva hinkwaswo wa hi fambisa masiku u kwela vanaka na Yesu u hava Yesu wa swi tiva hinkwaswo wa